wszyscy umrzecie, czemu nie wybrać, jak chce się to zrobić? Śmierć to pieśń, którą każdy w końcu usłyszy. Zapomnisz o oddechu. Zapomnisz o miłości. Zaginiony. Zapomniany. Porzucony na zatracenie. Odszukać winowajców. Wszyscy są tacy głośni, ale nigdy nie mówią, co naprawdę mają na myśli. Co naprawdę, naprawdę mają na myśli. Nie jesteś bohaterem tej opowieści. Jesteś niczym. Moje serce i tak było już złamane. Miłość niszczy wszystko. Miłość jest okrutna, mimo to zwycięży. Twój ból nie równa się mojemu. W świecie pozbawionym miłości śmierć nie ma znaczenia. Jesteś tu, drogi wilku? Jestem, owieczko. Jesteś smutny? Jestem. Jakie to uczucie? Jak długie polowanie bez zdobyczy. Owieczko, opowiedz mi coś. Był sobie blady człowiek z czarnymi włosami, który był bardzo samotny. Dlaczego był sam? Wszystkie rzeczy musiały się z nim spotkać, więc zaczęły go unikać. Czy chciał je ścigać? Wziął więc topór i rozciął się w pół, równo przez środek. Żeby zawsze miał przyjaciela. Żeby zawsze miał przyjaciela. Co łączy wszystkie opowieści, drogi wilku? Koniec. Życie to wielka hańba. Śmierć jest moim gestem życzliwości. Strach był odpowiednią reakcją. Po dwakroć zabity, po trzykroć narodzony. Uciszę nieustanne bicie śmiertelnych serc. Zwykłem wędrować wśród gwiazd, a teraz utknąłem tu, z tobą. Jaka jest definicja rozczarowania? A tak, racja, ty. Historie, które o mnie opowiadają, prawdopodobnie są prawdziwe. Miłość jest tak potężna jak grawitacja. Spróbuj jej raz na jakiś czas. Pieśni o twoim upadku będą śpiewane wiekami. Rzecz jasna tylko ze względu na mój w nim udział. Lepiej żałować tego, co się zrobiło, niż tego, że nie zrobiło się nic. Niczego nie jestem im winien. Moja przeszłość ciągle mnie prześladuje.